Cholikha, cholikha. Tipra Motha ki. Tini chwng oro kuthumani karon hwnkhe abo kaisano karon. Chini bwsarok, tabukni generation rok, je school o pori tongnairok, porikha jora hwnkhe no chwng mani kokno ma swiya. Mani kok swinani thang hwnkhe no bada phaio. Amo tabukni simi ya je dabi Tiprasarokni, chwng dabi khlaio, i ha chini hinwi. Kintu mani kok sanani thangkha hinkhe chwng school o porinairok, chini student rok, chini bwsarok school o thangwi chwng chini mani kok bai ma swiya. Abo bada mang phaio. Tini 50 bosor wngwi thangkha chwng Roman script bai chwng ma swinai hino. Roman script hinkhe kaisa English okhor. O okhor bai chwng swinai Roman script bai hinwi saljak phano, dabi khlai lai phano, chirikhok lai phano, lama kasolai phano, o dabi no grohon khlai naiya, yachagwi naiya. Tangwi je sorkar, agibo sorkar chalogwi thangkha, CPM sorkar chalogwi thangkha, Congress sorkar chalogwi thangkha, tabuk hinkhe Tripura o bortoman BJP government. O jagao tabukni jorao porikha choli thangmani jorao, o jora bo chwngno swi riya. Chwng belai kheno o hani bwsarok belai kheno kopal hamya wngkha. Tini chwng bumarok wngwi, bupharok wngwi chwng tini oro lama ma ongkhorna nango tei waisa. O Roman script okhor chini bwsarok English porinai borokrok Bangla maya. Aboni bagwino chwng English okhor bai khe, Roman script bai khe chwng porikha rinani hinwi dabi khlai lai tongmani o jaga chwngno chini dabi no yachagwi naiya. Belai khe dukhojonok, tini ekdom srai srai khe sana muchungo chini o dabi, chini mani kok, o Tripura hao daktini omono accept wngnani wngthong. Chwng age thangwi kagoj potro, memorandum rok twlangwi rio, chwng tai riliya. Tabuk chini thani phaiwi se borok chwng bai agreement wngwi se Roman script bai porikha ma rinai, Roman script bai porina nangnai hinwi chini thani borok phaina nangnai. Esara chwng tini o dabi chwngno jodi yachagwi naiya khe, obo chwng lagator andolon khlai thanai. Abo se tini norokni media ni bisingtwi sana muchungo, chwng paikha chini samung sawi chwng paisukha. Chwngbo uslomang uslomangno chini wall bo thangwi naikha, nangwikha, chwng uslana jaga kwrwikha. Aboni bagwino chwng chini bwsarok abo Roman script bai porinani bagwi daktino abono accept ma khlaina nangnai, chalu ekdom pura khlaina nangnai. Abo tabuk chalu khlai tabukno paithanai omo haiya, ekdom lifetime ma khlaina nangnai. Abo se tinini o chwng block road khlaimani abono, aboni bagwi se khlaijago. Teibo sanani muchungo je omono chwng jodi riya hinkhe teibo chwng andolon kotor wngwi chwng yakar yakhai ma tongna nangnai. Joto guardian no nong bisingtwi sana muchungo, joto student rokno no sana muchungo, abo student hinkhe chini future, chini generation, chini bekereng hinwi mano. Borokno se omo hai khlai tonio hinkhe tar mane tamo o jaga jotono srai srai bujio, Tiprasa rokno bekereng subai berai rimai se. Abo chwng jotono kha nango. Oro kwchak kosom flag tubui chwng abo andolon khaiya. Tini chwng oro bachaui khlaimani o Doyaram para o Gulagati amchaio chwng khlaimani hinkhe chini future, chini chwrairok abono twino chwng tini Roman script ma rwnai hinwi chwng oro dabi khlai tini lama boddo khlai tono. Gari gura chalokya khlai chwng tono. Madam, no se BJP sorkar bai kwthajak. Hwnkhe o BJP sorkar norokno alliance partner wngtwtwi, norok borokni partner wngtwtwi, norokni montri, hai khe norokni MLA ni kok naiya, obono choba khaina nangna, norok choba khaina bagwi lahar ongkhorjak. Tamo bagwi norokno riya wngwi tong? BJP bai chwng alliance simi swngo. Am bagwi chwng pogwi thanaiya chini dabino, je chini chwrairokni bobishyotno twi chwng bo pogwi thanaiya. Abo chwng ekdom pressure rwino chwng tini oro bachaui sao. Abo chwng bok bai tongo, ba borokni kok khwnai tongo abo ya. Chwng kok tamungwi khwnanai, ani mani kok bai se ang ma swiya hinkhe, chwng sorkar tongwi bo, chwng ta khana. O sorkar naiyani bagwino tini abo oborot khaio. Abo odhibesono kok tisajaknai, abo norok nai naidi, tinini o kok tisajaknai. Chini MLA rok no oro kok tisanai. Hinkhe chwng oro bongni kok nawi je chwng chini bwsani je future no chwng yakar rinani abo ya ble. Chwng naio Chini future, chini student, chini bwsarok, abo bai chwng porina nangnai. Abo lifetime ni bagwi khlaina. Wai wai lai thangkha, aphuru tamo bill tisajak ya, student jephuru exam rwui ma swiya wngphuru se o choba lahar ongkhoro, obo kha ki rajnoitik dol? Na, abo simi ya bole, chwng to norok nugui tongo, chwng abono twiwi Rajyopalo chini wngkha bumarok bo riwo, chwng wngkha TSF riwo, TISF riwo, chwng to sob somoi no khlai tongo. Tabo accept khlaiya, aboni bagwi to chwng tini tei se ma ongkhoro. O accept khaiya, ulo bo jaga thang sogwi no, abono ang tini BJP government rokno sanani muchungo, sabdan wngwi tongdi, chwngno jodi o dabi riya hinkhe. Alliance wngo hwnkha hinkhe partner se hinkhe abo to dol se bili na. Partner mane dol ya diba bondhu to. Aboni bagwi hinkhe no obo to bondhu ni bisingo to tei sanlaini se nangya. Ano rwdi hinkhe se paikha. Obossoi. Jodi borok jodi jottoni bagwino samung khlai hwnwi tong hwnkhe sabka saath sabka bikas hwnkhe Tiprasani bikas khe tam khlaiya ba? Abono proshno phai bole. Chwng partner wng mano, bondhu wng mano. Bondhuni bagwi bahai khe bini wngkha abbayon nang ba bahai khe bo khlaina nang, bo bondhu doni mo se saimiya, ang bagwi to khlaiya. Borok se saimiya hwnkhe alliance wngwi partner wngwi tam lab tong, tangwi kaklaiya. Kwthai tangwi tong. He, abo to jorano kok sanai. Tini nong singang saliya, jorano kok sanai abo se. Suja kok, jorano kok sanai. Kwthai tongwi bo kunu sani se maya, lama lama se andolon khaina nangnai jat hinkhe ba. Abo to tini 50 bosor wngwi thangkha, je kunu government phano phaidi, chwng alliance partner phano wngya wng tongdi. Tini to thik no, chwng bondhu to alliance partner. Kintu abono borok sina nangnai ta. Abo jora kok sanai. Chwng borok bai tamo khaina khaiya, abono jora kok sanai. Jorani bagwi naising tongdi. Abo se ang sanani. Na sanma da chaya hwnwi sa. Alliance, he. Norok je sa, norok sanai tongma. Borok to sanmani chaya, chaya bo saya, chao bo saya. Tam hwnkhe wngnai, abo to sai tongo, kintu buphuru wngnai? Future, borokni future to jorano, ani bwsarok to jora abo laithang bole. Ani bekreng to abo suja khe berai, suja khe bachai maya hwnkhe abo bahai khe wngnai ba? 1979 sono basa Kokborok basa secretary pro. Basa bai secretary khai script ban tam bai thepa langliya. A songwi no abo tam, abo tam bai thapaliya je borok rok mo borok no thangwi songwi di norok. Nini commitment khe tamo? Ani commitment abo siyani bagwi no thepai maya ta je tongnai rok. Sika hwnkhe to abo kaham khe borok khlai kha mo. O jaga tini bo thaio norok oro lahar kasulai tong jaga ni bumung. Abo hwnkhe Doyarampara, Bulagati. Tini ka oro Tipra Motha sim do na All Tiprasa na TISF bomo hai organization? Oro All Tiprasa bumarok, guardian rok, ek kotha guardian rok, buma bupharok. Hwnkhe bebak jinis se andolon khaina nangnai jen khe kwthamani karon tamo? Kwthamani karon tamo abo to ta bono sungsidi. Norok sagat do. Actually, chwng jokhon BJP bai alliance wngo, aphuru bubagra sajak je chini je demand, o demand no fulfill ma khainai, hai wngwi chwng alliance wngmani. Ar jodi alliance wngwi jodi chini demand no maniya, chwng bubagra tong sai tongla, ang 2 minute bisingo no naikhe BJP bai alliance partner kagwi thanai. Bohra direct sai tongo. Aboni bagwi chini demand no to chwng tripartite accord sign khaijak tongo. Chini language twi kok sajak tongo. Tripartite accord o chwng je central government bai or state ni government BJP bai chwng alliance partner wngwi phano chini demand chwng narwgwi tongo. Ei je chini demand no tabuk poito fulfill khaya wngwi no chwng baddo wngwi government ni birudhe, obo government ni birudhe hisabwi no chwng tini oro fight khaiwi chwng road strike khai tongo. Karon norok jotono sai mano, chwng thanai bosoro bo haino pura rasta obrod khaikha. Abo aphuru borok saka, ei Roman sorok bai no question paper swnamjaknai. Kintu tabuk o je bwskang je koyek din wngkha, exam wngkha, a jaga nukha srai srai, amoni bagwi chwng protibad khainani bagwi baddo wngwi mangkhoka. Erpore simi ya. All Tripura tini strike kun jaga phano gari gura choliya. Abo jono joto saimano norok media through twi bo bubagra no bono media o saka. Chwng je ei je Tiprasa dopha chwng thangsa khe chini manthaino chwng ma sanai, oro rajnitik no torjaknai kok ya. Oro chwng tini oro ja phaimani oro TISF bo tongo, TSF guardian bo tongo, erpore Tipra Motha tongo, IPFT bo support khaio, ekmatro CPM ar Congress ni je student organization, borok tabuk phano kuno reply riya. Borok ki Tiprasa ya da, ang abono norok media through tei sana muchungo. Borok bo Tiprasa no boni bwsa bwtwi, bini bwsa bwtwi, o je tabuk je neta himwi tongnai rok, CPM ni ebong Congress ni, borokno ang nong media through tei sana muchungo. Jodi nini bwsa bwtwi Roman script bai swi pori mankha khe, nini doctor, engineer ni tamo khe phata thangna ponjo chwng sujug subida mano. Karon chwng Bangla bai chwng only Kolkata jora se, Poschim Bongo jora se chwng chalogwi thang mano. Hingkhe aboni bagwi chwngno ek kotha government down khiklai tongna bagwi chini next generation no down khiklaina bagwi se borok prochesta khai tongmani bagwi se tabuk porjonto Roman script poriskar khai riya kho chwngno, demand no pass khai riya kho chwngno. Aboni bagwi tini odhibeson no srai srai bubagra direct sai rwkha chini je 13 jon MLA tongo. Norok nai khe walk out khai di, nai khe chwng direct sadi, BJP bai chwng alliance kagwi thangnai. Abo hai khe poino bubagra class khai rwjak. Aboni bagwi chwng Tipra Motha BJP alliance phano chini demand chwng kwrak khe nai rwgwi samung khai tongo. No tini kote jora tongnai ro? Bubagra joto din solution wngya se bubagra rosadi hingkhe chwng rosanai, karon chini wngkha main supreme wngkha bubagra. Mas ke mas phano tongnai. Mas ke mas phano tongnai chwng. Bubagra ni nirdesh chwng khainai. Tiprasa dophani bagwi bubagra thwi ri mano hwnkhe chwng proja wngwi chwng tamo wana tong, chwng nangkha khe lama thwi phano rwna raji tongo. Tobo chwngni manthaino ma rwnai. Ani mung khe Omrit Debbarma, kwcham district president, tabuk central member wngnai. Borok phaio thango, phaio thango, yang yang capture khlaijak. Sudu oro simiya Gabudi bo tongo, Takarjala tongo, Jampui tongo, yang Bisramganj tinta jaga tongo. Iyo bai khe sara Tripura rajyoni je main road pura block.